Karbi Anglong Ronghang hem nephu Tuliram Ronghang aphan ke ning chingduklo, chorolo. Lapen alang kadokave ahem arit, jati poriyar, Karbi arat aphan ta kelang apot chorolo, ning chingduklo. Sita Council along kedo CEM a Tuliram Ronghang aphan abangke ning dokde. Neli ke ning dokde abangke lahelo. Nelitum akar-i nangpapleng pipedet non anta. PGR VGR along le nang eviction pipedetlo ke, nangchak peme ma? Hemprek ta non anta nangvan pipedetlo ke. Lahelo. Neli ning kedokde pudam ke. Sita Ronghang hem neliphu Tuliram Ronghang aphan abangke ning oi-e. Lake nephulo, mesenlo. Neta, ne tusopi si mok kecho, non ke-en ta Rongpipi si ke-en, nephulo, halake. Sita la Council along kedo a CEM Tuliram Ronghang aphan abangke ning dokde neli ke. Pi apotsi ning dokde pute mo pen neli pulo mati. Longle adui ahoi lata langdun pameme non anta. Lapen la rape case pini ne Karbipi bar aphan kachinek kaholo along ta alang pichundun pame ra justice pelong peme, medet titi. Lalo, neli ning ke-oi pu chepaklang dam abangke. Lahelo, neli rong aso chot sitame kaningje nangkok abangke lahenlo. Nelitum rong aso, rong aso atum akeduk akesung ke, kethek atum aphan kere atum aphansi nangchokha mati. Ke la nanglangdundedet le pute labangso kaphere dihir dhar pen masi alangliphan ta pu nangkok. Ajat apower ta Karbi Anglong pute Council kedo atumlo mati di. Council kedo atum along apsi nelitum ta chokhalo. Bonsitame chokha nak tiktiklo. Kesungdet ahut, nane kethidamlot ahut, mame thupet ahut, mame vatpet ahut, pu akeduk kesung ahut abang nangpangkredunve titi si. Neli chot kalilo ke ante, Karbi arat atum ta ahok justice pelong nangji pusi kar-i-ilo. Kedamtang non hetlo ho, Bina Engtipi. Haladak ta, ho, ladak abang Bina Engtipi ahem arit achor alok asomar atum, adon arap atum, mekri meklang. Hai hi na ke alangtum abangke mass joining. Jo. Lahai pen amatsi ning oidun nare pu aphan anchot. Karbi arat alangli ta inut akethek, inut akerelo, inut anokbelo, lake neli kroilo. Ning chethelo. Sita ikelangdun abang pangkretve titi amatsi neli abangke ning duk si kachepaklanglo. Lalo jo. Lapusi kachinghon kadokave Karbi arat atum, neli party alam pudamde. Karbi arat atum alangliphan kachiningri alam ke lahelo. Keche kebe aso atum nanghai tanglo Karbi arat aphan. Longri adui ahoi nahok-o tanglo Karbi Anglong. Khei angbong aningvang kethi kejang. Longri angbong aningvang kekon kenahok. Pulotangte kethi kejang kopi pulo ma? Ho la sangtet asangti ke-ik binong akethi kejang, keso kon-e binong akethi kejang, halake rambeng dun, arloso rambeng ramphan ke rapdun un-e, khangdun un-e tema. Sita det ahut tur pen ajoine kethi kejang abangke alanglitum chepahemphudun thip nangji. Lalo. Lasi neli kepudamji abangke longle kenahok. Longle kenahok pulotangte konat pensi itum ke mo aphi longle kepardam chom athai dolang ma avelo. Isu thomkep, isu thomkep. Kepadoji adim, kepathakji adim jongsi avedet pulote, ave ve nang ne ke ning arong ong pu masi pu abang dopo avelo. Apotsi mo mo avedetji pu chitheklor chichar-et apotsi alangliphan ta pu nangkok. Pen kachiningri ta chiningri nangkok. Lasi kedamtang ke kedamtanglo, non kevangji abang ke klempon asonte pusi neli kekar-i, labang ke alangli che-otthip, chepahemphuthip, cheharjakdun thek asonte pusi neli kekar-ilo. Lasi neli ke political pu alam ke pudamji kali. Lapen jasemet ke ha Ronghang hem, ne Tuliram, neliphu Tuliram Ronghang aphan le kepudam kali. Council along kedo a Tuliram Ronghang aphansi neli ke kipu. Lasi kadokave Karbi solangdo arat, neli kaningje alam me pusita, heno pusita, nanglitum arjutha. Pen labangso kecheng pen kejut a video langpu pusi neli ke ning chethelo. Neli lamthe la-an pading-o-elo. Kadokave atum aphan kechokche kiri liang bong anta li adia chohang pensi neli lamthe ta ington-ik koklo. Kardom.